Zlato, 20 zanimljivih činjenica koje niste znali. Činjenica broj 1. Najveća zlatna poluga na svetu teži 250 kg. Činjenica broj 2. Zlato je jestivo. Činjenica broj 3. Naša tela sadrže oko 0,2 mg zlata, a većina od toga je u našoj krvi. Činjenica broj 4. Zemljotresi pretvaraju vodu u zlato. Činjenica broj 5. Mali tragovi zlata su pronađeni u listovima eukaliptusa. Činjenica broj 6. Više zlata se može izvaditi iz tone personalnih računara nego iz 17 tona zlatne rude. Činjenica broj 7. Zlatne olimpijske medalje sadrže samo 1,34% zlata. Činjenica broj 8. Svo zlata ikada iskopano može stati u svega 3 olimpijska bazena. Činjenica broj 9. Samo nošenjem vereničkih prstena se godišnje u svetu izgubi oko 6 mg zlata. Činjenica broj 10. Svetski okeani sadrže blizu 22 miliona tona zlata. Činjenica broj 11. Svet proizvode više čelika za sat vremena nego što je proizveo zlata u celoj ljudskoj istoriji. Činjenica broj 12. Skoro svo zlato na zemlju je stiglo od meteorita koji su je bombardovali preko 200 miliona godina nakon što se formirala. Činjenica broj 13. Zlato od 24 karata se topi na 1063 stepeni Celzijusovih. Činjenica broj 14. Skoro polovina svetskog zlata se iskopa na samo jednom mestu koje se zove Witwatersrand, a nalazi se u Južnoj Africi. Činjenica broj 15. Dubai je pokrenuo program koji plaća gojaznoj deci 2 grama zlata za svaki kilogram koji smršaju. Činjenica broj 16. Aurofobija je strah od zlata. Činjenica broj 17. Indijske domaćice posjeduju 11% svetskog zlata, što je više nego rezerve Amerike, Švajcarske i Nemačke zajedno. Činjenica broj 18. Zlato se koristi u izgradnji motora za Formulu 1. Činjenica broj 19. Ubrizgavanje zlata može pomoći oboleloj osobi u borbi protiv raka. Činjenica broj 20. U svetu postoji još oko 52.000 tona zlata koje se može iskopati i vredi oko 2 triliona dolara. Za više videoklipova pretplatite se na kanal Pantopedija.